Shalom. Selamat hari ma hubanta ganupan na hadir i gareja on pakon na mandihuti kebaktian han rumahta bei. Tarpuji ma Tuhan Jesus Kristus na totap manramoti pardalanan ni haganupan pargoluhanta das hubani sadari on. Imasuki hita ma minggu paopatkon dob Epipanias, ibagas topik mingguan, idilo laho mangkaholongi. Ibagas kebaktian sadari on, ibahen do pandidion na mapansing hubani niombah ni kuria on. Tema kegiatan GKPS tahun 2022, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Kolose 1 ayat 10. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolan, pakon marsipatoguhan, ampa marsipardiateian mandompakkon paruntolon ni goluh. Pungkah hita ma kebaktianta, masuki hita ma panorang saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 27, bait 1 pakon bait 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tano on. Amen. Hutogu-togu do sidea marhite tali idop ni uhur, marhite panrahut holong. Ahu do na pahampungkon pasangan bani tangkuhuk ni sidea. Hupaunduk do diringku bani sidea. anjaha hubere do sidea mangan. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ma Bamu halani ipatalar Ham Anakmu Jesus Kristus hubennami pakon hubani dunia on. Pasaor Ham ma diriMu hubennami na martumpu on, ase totap Ambilan Na Madear in manrajai dirinami, janah urupi Ham ma hanami mangkagoluhkon hataMu in. Ipadas hanami tonggonami on, marhitei Jesus Kristus, Tuhan na paluahkon hanami. Amen. Marmalas ni uhur hita halak Kristen, halani ijalo Naibata hita songon anakni. Ia do Tuhan na manggomgom hita haganup. Halani ai, paubah hita ma uhurta, ase maluah tonduyta humbani dosa. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 56, bait 1, 2 pakon 3, janah bait 3 holi, riap hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhur nami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoran, ampa hapansingon ibagas hadirion nami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhur nami, humbani putih ni ate-ate nami, humbani gok ni tondi nami, ampa humbani bois ni gogoh nami. Goluh nami seng romban humbani hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas diri nami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggarannami in, ai talar do in haganupan i lobeimu. Sonari roh do hanami hu lobe-lobeimu, mamboan haganup dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurmu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma Tonduymu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoran, hasintongan, pakon hapansingon. Ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonmu bani sagala na porsaya bani Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Ia na mangkaholongi hita, anjaha na paluahkon hita humbani dosanta marhitei darohni, na manjadihon hita gabe harajaon hamalimon bani Naibata Bapani. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Sai sondangkon ma holongni das bai hagolapan in, ase haganup pardosa ipaluah Naibata. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 350, bait 1, 2 pakon 3. Sonari masukanta ma panorang sakramen pandidion na pansing. Halani ai, na ontang ma nasiam na sihol padidihon ase roh hu lobei on. Mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94, bait 1 pakon bait 2. Ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea, anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16 ihatahon, Tuhan Jesus do homa, na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na didalankononta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni do ia tardidi, anjaha na dob tartanom do ia rap pakonsi, ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na mate, marhite hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi, marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16, paturut hanima ma dakdanak in roh hu bangku, ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop sidea ma, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma hata haporsayaonta in, rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on, saksihon hita ma, ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya Anak ni Naibata na sisada, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah pe haliapan, marhite Tonduy Napansing. Manarut na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu toruh, manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Halak manggoluh, ahu porsaya Tonduy Napansing. Bani sagala na pansing, bani hasasapan dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na salojong. Hundul ma kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata, domu hubani pandidion. Janah domma homa isaksihon nasiam hata haporsayaonta in. Ase balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Na parlobei, ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai, ipindo uhur nasiam do? Na paduahon, ra do nasiam mamboban janah marsuruh ia hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus, ra do nasiam? Na patoluhon, ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh, anjaha iihutkon hata ni Naibata, ra do nasiam? Na paopatkon, bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai, bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaon ai. Ham Valerie Hosanna Saragih. Hudidi ma ham hu bagas goran ni Naibata Bapa, pakon Anakni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parroh Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmon nari hu bagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94, bait 5 pakon bait 6. Martonggo ma hita. Ham Bapanami paridop ni uhur, martarima kasih ma hanami sonari hu Bamu, halani na dob ijalo Ham hasomannami on gabe anakMu, marhitei pandidion na pansing in. Maidop ma uhurMu, sai patotap Ham ma haporsayaonni, ase haganup goluh ampa parlahouni gabe puji-pujian bani goranMu. Sai ramoti Ham ma ia, ase ulang magou, ase parrupei bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma nasiam. Doding ma hita. Sonari tangihon hita persembahan pujian humbani na maposo. Age pe dong sitaronon, parlajouan na idompakkon hita bani pargoluhanta, seng anjai hita mabiar. Jesus do hasomankin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 319, bait 1, 2, 3 pakon 4. Shalom, hubanta ganupan. Selamat hari Minggu. Sonai homa orang tua nami, pakon hasoman nami na i rumah na online ibadah. Selamat hari Minggu bani nasiam. Salam sehat dari Cililitan. Ya, sonari tangar hita ma penegasan warta jemaat bani Minggu 30 Januari 2022. Na parlobei, himbauan hubanta haganupan, bani tahun na baru on dong homa varian na baru, ai ma Omikron. Jadi, arap uhur nami, hita pe maningon semangat baru ma homa mandihuti atau mematuhi prokes na 5M. Memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, pakon mengurangi mobilitas di luar rumah. Na paduahon, barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Bapa Doktorandus Lukman Sibarani Ompung Vika Doli, ai ma tulang simatua ni Bapa Sintua John Edward Saragih Inang M boru Sibarani, bani ari Rabu 26 Januari 2022, tutup usia 84 tahun, janah domma homa isuanhon bani Sabtu 29 Januari 2022, ase tonggohon hita ma ganup keluarga tinanding ni Bapa ai podas tarapoh. Na patoluhon, penggalangan dana diakonia sosial. Sihol iadongkon do penggalangan dana diakonia sosial jemaat GKPS Cililitan bani Minggu 6 Februari 2022, panorangni jam 10 WIB pas ibagas ibadah Minggu marianan i gereja on. Patar haganup ketua sektor sihol mambagi Google Form hubanta haganupan ase diutuhi hita ma ai. Paopatkon, anggota baru. Mulai sadari on terdaftar ma sada anggota, ai ma na maposo hasoman nami, na margoran Natalia Anggriani Tambunan. Ia roh hun GKPS Pangambatan, Resort Bona, Distrik 1, masuk ma hu pelayanan sektor 5 pakon kategorial na maposo, alamatni Kebun Jeruk. Anggo marminggu do hasoman nami ase jongjong ma i tempat. Oke, ase tandai hita, selamat datang. Dek, Dek, sorry. Oke. Na palimahon. Pindah kuria. Mulai sadari on lang tongon be keluarga on jadi jemaat GKPS Cililitan, ai ma na parlobei. Keluarga Bapak Jenry Noperis Purba Inang Somasni boru Manik. Sedia pindah hu GKPS Tambun, Resort Bekasi, Distrik 7. Na paduahon, keluarga Bapak Jesayas Romulus Ompung Sunggu Inang Rinawati boru Purba, pakon sada niombah Geo Tahona Ompung Sunggu. Sedia pindah homa hu GKPS Tambun, Resort Bekasi, Distrik 7. Paonomhon, pendaftaran bimbel. Domu program Pokja PBT sihol iadongkon do bimbingan belajar bani niombah ni kuria on, ai ma kelas 6 SD pakon kelas 9 SMP. Ase haganup hubani orang tua nami, na dong adik nami kelas 6 pakon kelas 9 SMP, ase daftarkon nasiam ma hubani ketua Pokja, ai ma Bapak Sintua Agus Joponli Purba, atap boi pe homa hu Bapak Sintua Rayaman Saragih, nomor kontak adong bani warta. Papituhon, seksi Bapa. Sihol ipamasa do rapat anggota seksi Bapa GKPS Cililitan bani Selasa tanggal 1 Februari 2022, panorangni 9.30 sampai salosei, ianan Kempi 5 Jambore Cibubur, agendani na parlobei kebaktian syukur, paduahon laporan pertanggungjawaban 2021, patoluhon sosialisasi program 2022, paopatkon manortor. Jadi, arap uhur nami nasiam orang tua nami Bapa, ase mandihuti acara on, halani adong manortor. Paualuhkon, seksi inang. Sihol pamasaon do rapat seksi inang GKPS Cililitan bani Minggu 6 Februari 2022, panorangni jam 3 sampai jam 5 WIB, melalui via Zoom meeting. Agendani na parlobei evaluasi program kerja dan keuangan seksi inang GKPS Cililitan tahun 2021. Paduahon, penyampaian program kerja seksi inang GKPS Cililitan tahun 2022. Ase arap uhur nami haganup nasiam orang tua nami inang mandihuti rapat on. Na pasiahkon, seksi na maposo, na parlobei bona taon na maposo GKPS Cililitan, sadari on sihol iadongkon bona taon na maposo GKPS Cililitan bani Minggu 30 Januari 2002, marianan i lantai 1 GKPS Cililitan, panorangni 11.30 sampai salosei. Agendani parlobei ai ma ibadah, paduahon mangan siang, patoluhon acara khusus. Ase haganup hasoman nami na maposo mandihuti acara on. Paduahon ai ma hubani hasoman nami na maposo na lape mandaftar, ase boi ma nasiam mandaftar hubani sekretaris jemaat GKPS Cililitan, atap pe hubani hasomanta Mega Olopria Turnip. Pasapuluhon, seksi sekolah minggu. Iadongkon do webinar anak sekolah minggu Resort Cililitan ipamasa bani Sabtu 5 Februari 2022. Panorang ni jam 10 sampai salose, temani ai ma kehidupan new normal, sehat dan cerdas. Pembicaraan ni ai ma na parlobei Eci Saragih S.Psi, na paduahon Dokter Edi Manalu, media melalui Zoom meeting. Peserta ni haganup adik nami anak sekolah minggu Resort Cililitan, idampingi nasiam orang tua nami. Ai ma tingting banta sadari on, ase martonggo ma hita. Malas tumang uhur nami Bapa, domma boi hanami pajumpah bohi bani panorang on i rumah-Mu na mansing on, atap pe orang tua nami na dong i rumah ibadah online. Marmalas ni uhur hanami, iramoti Ham hanami das panorang on ibagas na sehat jorgit. Boi hanami puho nongkan pagi, boi menikmati napas baru, napas kesehatan bani panorang on Bapa. In halani holong-Mu do, na mudu-mudu parguluan nami, pargulmitan ni goluh nami siganup ari. Bapa, ijon hanami haganupan anak-anak-Mu, domma mamuji Ham lewat puji-pujian nami, tonggo nami, panasapan dosa nami, in haganup i ma cara nami na laho mamuji Ham Bapa. Bapa, ijon martonggo hanami bani orang tua nami na dob lansia, inang Naomi, na tading maetek, ondos Bamu ma ganup Bapa, orang tua nami na lansia on, hasomani Ham sidea, bani umur sidea na domma ganjang, totap jagai Ham sidea siganup ari. Martonggo homa hanami Bapa, bani perekonomian ni anggota jemaat-Mu, bani panorang on Bapa, totap do bahat na bergumul bani panorang on halani masa-masa sonari on. Tapi dengan pengharapan bani Tuhan, totap marpangusandean Bamu, boi do idalani hanami das bani taun na baru on, semangat baru ma homa hanami, na laho mandompakkon na masa on, ase semakin berkembang, semakin bertambah rejeki bannami haganupan Bapa. Martonggo do homa hanami bani jemaat-Mu na marulang tahun bani minggu on. Malas tumang uhur ni sidea Bapa, boi tambah umur ni sidea bani minggu-minggu on, halani ai pamalas Ham uhur ni sidea, semakin jorgit sidea, mandompakkon tahun na baru, semangat baru, umur na baru. Martonggo do homa hanami Bapa bani program jemaat pakon resort na dob na iranggi i jemaat nami on Bapa, ondos Bamu ma, ase boi mardalan julur, romban harosuh-Mu, haganup pokja, haganup kegiatan, haganup rencana-rencana nami, ondos Bamu ma, romban harosuh-Mu, mardalan julur haganupan Bapa. Martonggo do homa hanami bani hasoman nami na maposo, na marhorja, na manori horja, ondos Bamu ma, na marsikolah, ase lambin semangat sidea, sonai homa adik-adik nami, mulai TK, SD, SMP, hassi pe sonari laho online use halani masalah bani panorang on Bapa, totap bere Ham sidea semangat, hassi pe PJJ, tapi ondos Bamu ma, jagai Ham sidea tongtong, ase lambin semangat sidea marlajar, hassi pe PJJ Bapa. Martonggo do homa hanami bani jemaat na mambere banggal ni uhur, lambin marpasu-pasu ma Ham bani sidea Bapa, lambin tambah ma rejeki ni sidea, hassi pe hanami na lape mambere, totap jagai Ham, totap marmalas ni uhur hanami, ase sihol hanami mambere banggal ni uhur bani gereja nami on. Martonggo do homa hanami Bapa bani adik nami Paleri Hosana Saragih na dob manjalo pandidion na mapansing, jagai Ham bana Bapa, sonai homa orang tuani, ase lambin marbanggal ia i goran-Mu, lambin semangat ia, lambin girgas ia, lambin pintar. Martonggo do homa hanami Bapa bani bangsa negara nami on, na dob marloja-loja mambahen na madear bani negara on Bapa, tanda tumang do hanami domma menikmati usaha bangsa pakon negara kepemimpinan nami bahwa sampai sonari on tetap berkembang, tetap melakukan hal terbaik untuk menangani hal-hal na berdampak bani negara on Bapa mengenai COVID, tetap negara nami memberikan terbaik hubani warga ganupan. Boi hanami marmalas ni uhur, tetap sehat jorgit hanami melalui program-program na dong ilakuhon pemerintah negara bannami bani panorang on. Bapa, sihol ma tangaron hanami holi hata-Mu Ambilan Na Madear na ipadas ni Bapak Pendeta Jaino Saragih. Paima itangar hanami Bapa, marpasu-pasu ma Ham, ase hata in holi gabe suluh pardalanan ni goluh nami siganup ari. Sonai homa Bapak Pendeta nami, sehat jorgit ia Bapa, na laho melayani semakin bersemangat untuk melayani. Bahat dosa palanggaran na ibaen hanami bani panorang on Bapa, salpuhon Ham ma in, ase talup hanami manjalohon pasu-pasu na dob ibere Ham bennami, atap sihol pe bereonMu hubennami. On ma hanami, on ma tonggonami, jalo Ham ma hanami ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo. Amen. Idilo Naibata hita laho manjalo hataNi. Halani ai tangi hita, ase jumpahan ulih hita haganupan na sirsir manangihon. Paima ijalo hita hata ni Naibata, na ipadas ni Bapa Pendeta Jahenos Saragih, mandoding hita humbani Haleluya nomor 496, bait 1, 2 pakon 3. Martonggo ma hita. Rajai Ham uhur pakon pikiran nami, Tuhan, marhite kuasa ni Tonduy Napansing. Ase iarusi, ibotoh hanami, ipahami hanami, janah iimani hanami hata hagoluhan na sihol jaloon nami. Yakin do hanami, hanami lang pitah pendengar, tapi menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Ibagas Kristus Jesus jalo Ham tonggo nami. Amen. Salom ma banta haganupan na i gereja on, sonai age hubani nasiam haganupan na i rumah. Ambilan banta bani panorang on, bani Minggu 30 Januari 2022, Minggu paopatkon dob Epipanias. Tarsurat bani Jeremia bindu 1 ayat 4 das hubani ayat 10. Topik atap temani idilo laho mangkaholongi, dipanggil untuk mengasihi. Ibasa hanami bani terjemahan bahasa Indonesia, ai ma Jeremia pasal 1 ayat 4 sampai dengan ayat 10. Yeremia dipanggil dan diutus. Firman Tuhan datang kepadaku, bunyinya, "Sebelum Aku membentuk engkau dalam rahim ibumu, Aku telah mengenal engkau. Dan sebelum engkau keluar dari kandungan, Aku telah menguduskan engkau. Aku telah menetapkan engkau menjadi nabi bagi bangsa-bangsa." Maka aku menjawab, "Ah, Tuhan Allah, sesungguhnya aku tidak pandai berbicara, sebab aku ini masih muda." Tetapi Tuhan berfirman kepadaku, "Janganlah katakan, 'Aku ini masih muda.' Tetapi kepada siapa pun engkau Kuutus, haruslah engkau pergi. Dan apa pun yang Kuperintahkan kepadamu, haruslah kau sampaikan. Janganlah takut kepada mereka, sebab Aku menyertai engkau untuk melepaskan engkau, demikianlah firman Tuhan." Lalu Tuhan mengulurkan tangan-Nya dan menjamah mulutku. Tuhan berfirman kepadaku, "Sesungguhnya Aku menaruh perkataan-perkataan-Ku ke dalam mulutmu. Ketahuilah, pada hari ini Aku mengangkat engkau atas bangsa-bangsa dan atas kerajaan-kerajaan untuk mencabut dan merobohkan, untuk membinasakan dan meruntuhkan, untuk membangun dan menanam." Singgan jai ma dasni. Sali nari sapa nami, salom banta ganupan. Santabi bani tim kopi di jona ga, au pe haru marambilan. Santabi age hubuka tongkin tadi sanga marambilan on. Tarima kasih ma. Dipanggil untuk mengasihi. Ciri khas orang Kristen, karakter orang Kristen yang dikenal oleh dunia, ai ma mengasihi, mangkaholongi. Ketika ada orang Kristen tidak mengasihi, bahkan memfitnah dan lain sebagainya, orang akan cap. Biasanya karakter orang Kristen bukan seperti itu. Hita na hinarga ni Tuhanta. Mengasihi bukan hanya dalam bentuk kata-kata. Bukan hanya dalam bentuk teori. Tapi mengasihi adalah melalui kata dan perbuatan. Holong in action. Holong na berbuat. Ai tegas do ai sikap kekristenan. Motivasi kita untuk mengasihi orang lain tanpa membedakan suku, agama, ras, antar golongan adalah jelas sipatuga Bibelta. Karena Tuhan sudah lebih dulu mengasihi kita, Maka kita wajib mengasihi orang lain. Artini, haganupan halak na porsaya, ai ma kewajibanni, keharusanni do untuk mengasihi tanpa memandang siapa pun dia. Bahkan konsep kekristenan jauh lebih tegas use dari agama yang lain, bahkan mengasihi musuh pun harus mampu dan mendoakan mereka. On do beda ni teologia, dogma agama Kristen pakon simbolonta on. Mengasihi, berbuat pahala, pasti dapat surga. Itu berbeda. Tapi kita mengasihi kewajiban kita, keharusan kita, karena Tuhan, khususnya melalui Yesus Kristus, sudah lebih dulu mengasihi kita. Sahali nari, kewajiban dan keharusan orang yang percaya untuk mengasihi orang lain tanpa membedakan siapa pun orangnya. Ribuan tahun yang lalu, sekitar 2600 tahun yang lalu, bahwa firman ini disampaikan hubani bangsa Israel melalui Yeremia. Dalam panggilan dan suruhannya, Yeremia dipanggil dan diutus. Dipanggil, diutus. Ke mana diutus? Kepada umatnya dan kepada bangsa-bangsa i sekitarni. Diutus kepada bangsa Israel. Anjaha penguasa dunia bani panorang ai sekitar 2600 tahun yang lalu ada tiga kekuatan dunia. Ai ma Babel, dob honsi ai, ai ma Asyur, dob honsi ai Mesir. Punya kekuatan na hebat bani panorang ai. Hita na hinarga ni Tuhanta. Anjaha sihol bangsa-bangsa ai menguasai umat Israel, khusus Yehuda, yang sedang bahwa mereka menyembah Baal. On ma dosa ni bangsa ai, anjaha dosa ini bisa beranak pinak das hubani zaman sonari on. Menyembah Baal, okultisme modern. Ai ma situasi kondisi bani panorang ai. Sombong sebagai bangsa pilihan, egois, tidak peduli kepada orang-orang marginal. Baik rajani, baik imamni, baik umatni ai. Itu yang dilakukan. Ai do na ilaksanahon. Halani ai, ketika diingatkan dan tidak dilakukan, tidak ada pertobatan, hukuman khusus Yehuda terbuang ke Asyur. Upah dosa ialah maut, tetapi karunia Allah adalah kehidupan yang kekal. Karena kasih Tuhan, halani holong ni Tuhan, Yeremia dipanggil, Yeremia iutus nongkan ai supaya umatnya itu bisa bertobat. Panggilan kepada Yeremia, panggilan ilahi, panggilan sorgawi untuk nongkan ai mengutus hubani bangsa, mengingatkan umatnya, dan panggilan itu adalah panggilan Allah pencipta langit dan bumi. Jadi lang panggilan ni jolma nongkan ai tene. Itu panggilan Tuhan. On do homa panggilan-panggilan hubanta, bani horjanta, bani posisinta, mari kita dipanggil, disuruh untuk menyatakan kasih setia Tuhan. Tuhan sudah mengenal. Tuhan sudah menguduskan. Dan Tuhan sudah menetapkan. Jadi ada tiga kata. Mengenal, menguduskan, dan menetapkan menjadi nabi untuk bangsa-bangsa. Jadi keselamatan itu adalah keselamatan universal. Ketika ada orang mengatakan bahwa Kristen ai hanya untuk orang Kristen saja, tidak seperti itu kata Alkitab kita. Tegas. Yesaya bani panorang ai pe orang Kristen panorang on, bahwa dipanggil, disuruh ke seluruh dunia. Jadi lang egois hita bani goluh on yang mempunyai keselamatan haluahon ai. Mengenal. Jangan seperti kenal-kenal Soekarno, lang sonai na markristen on. Tapi mengenal dengan sesungguhnya, karena kenal maka tak sayang, betul do ai. Anggo au pakon hasomanku i FKUB, i Provinsi Jawa Barat, ketika mereka kenal saya, maka dekat, songon sahabat, songon saninangku kandung, age agama na legan ai. Karena sudah kenal. Kadang-kadang nasiam pakon inang, halani na lang itandai halak on do hita. Siapa sesungguhnya? Anggo itandai pasti tertarik mereka. Halani aha? Sejak dakdanak etek-etek pe domma idoktrinasi halak ai kafir. Halak ai nokkanai ai jahat. Jahanam. Bahkan hona api neraka pakon na ija. Dan ini pergumulan tengah-tengah bangsa kita sehingga bisa terpapar bani seluruh dimensi kehidupan tongah-tongah ni berbangsa pakon bernegara. Tapi ketika mereka sudah kenal kita, oh, nai dope halak on. Bahkan ada pengamat teolog mengatakan, ketika kita buktikan selalu untuk mengasihi itu kepada siapapun, suatu ketika dengan gerakan Roh Kudus nokkanai ai, halak on bisa, ah, agama ni halak on do hape na sintong, nini. Itu diuji nyatakan marhite ham, marhite hita. Sebagai apapun posisinya. Aha pe nokkanai horjamu. Anggo domma sonai, maka kelihatanlah kualitas leadership, kepemimpinan i tongah-tongah ni bangsa pakon negara on. Tapi torih hita, nasiam pakon inang, bai panorang ai. Bagaimana jawab Nabi? Sudah mengenal, sudah menguduskan, dan sudah nokkanai ai menetapkan. Tapi jawab Nabi, alasanni, gati songon alasanta homa. Tidak pandai bicara. Aku kan masih muda. Aku kan masih muda. Ya. Tapi khusus hubani kepada yang tardidi, ya. Saya dengar kerja di Pontianak, ya. Ya, di pajak, ya. Saya 3 tahun di sana. Ya, teman-teman saya banyak orang Dayak. Ya. Dan kita bersyukur bani panorang ai, tahun 87 sampai 90, ada dua Kakanwil pertanahan, bisa di apa nanti teman-teman di sana, pertanian, bahkan kepala PLN, bahkan inspektorat, BRI, dan yang lain sebagainya. Luar biasa, ya. Dan gereja yang di sana ada di depan kantor gubernur Kalimantan Barat. Dan salah satu arsitekturnya itu adalah anggota GKPS. Sehingga waktu ibangun nokkanai ai, orang pikir kalau lewat dari jalan itu, isangkani do ai bagian daripada kantor gubernur. Ai marlampu taman do homani ijai. Tapi torih nasiam pakon inang, ketika ada penanaman tiga pohon di sana, termasuk gubernur, termasuk dua lagi na legan, na itanam ni gubernur ai, tapala ni aha ma ai kan icabut na legan, sampai tolu hali icabut, isuan icabut, isuan icabut. Torih hita. Tapi ketika mereka tetap menunjukkan kasih setia itu, orang kenal. Oh, sonai do hape karakter ni halak na porsaya, lang balas dendam, lang marah-marah, lang berjilid-jilid homani na ijaga rumah. Tidak seperti itu. Anggo domma idalankon ham nokkanai ai, kita bersyukur kepada Tuhan. Kita berharap. Anggo botoh bapa na padidihon nokkanai ai, na kebaktian di sana, Bapa. Oh ya, syukurlah, silakan. Kita senang. Bisa di kantor pajak, ya. Anjaha buei do potensi-potensi sumber daya manusia kita. Khusus age GKPS Simalungun. Khusus age na legan dari Aceh sampai ke Papua. SDM yang sangat luar biasa sekali. Jadi jangan katakan bani panggilan ai, ham ipanggil bani haganupan profesimu, bani haganupan situasi kondisimu, di rumah tangga masing-masing, di lingkungan kita, tunjukkan bahwa kita dipanggil untuk mengasihi. Jangan ada alasan-alasan. Ketika Yeremia mengatakan alasan tadi, maka firman Tuhan mengatakan, jangan ada alasan, aku masih muda, tidak pandai bicara. Jika kuutus, nini Tuhanta, pergi. Jika kuperintahkan, harus disampaikan. Lalu menarik do, sanggah i Pontianak juga, karena di situ ada porhanger kita komandan kemarin gitu ya, marga Purba. Ketika dong na ija nokkan ai, siap nini kan. Jadi dalam sejarah GKPS distrik on sasintongni, pertama-tama i Borneo, di Kalimantan Barat, Pontianak do gereja na pertama ijai. Ketika dia pindah dulu ke Balikpapan, na calon na di ibu kota nokkan ai, ya, ijai do iberangkatkon khusus na boron PHMJ pakon hanami, na boron pe majelis dope, berangkatkan, pindah ham hujai Bapa, silakan bentuk kuria ijai, ibere seperangkat haganupan alat kebaktian. Kita bersyukur ada di sana, ada di Palangkaraya, ada di berbagai tempat ijai. Tolu resort domma adong ijai. Kita bersyukur untuk hal itu. Mari buktikan i tongah-tongah kehidupanta. Bahkan di Kalimantan Timur ada teman saya itu perempuan ketua umum PG wilayah ijai, perempuan, meneliti maging ya. Dia hebat. Dan di sana ada Kristen Center. Bayangkan nasiam. Pokoknya jangan diungkit-ungkit. Awalnya ni dong semak waktu PG ijai hubani pokoknya Pontianak pe, saya senang bersama dengan mereka. Jujur mereka, polos, tapi ulang itokoh. Anggo itokoh, ini yang terjadi, bangkit mereka. Hebat. Jangan peristiwa na ijai na boron ihatahon ketua umum PG wilayah ijai hubakku. Pandita, ibotoh ham do sadia na boi sakalak ai nini, sanggah na boron ira kita sampai ke Madura kan. Ya na hubotoh bani koran sonon dakam ni, lang sonai nini. Aku yang tahu nini. Ada mereka kebersamaan ni sidea. Hanya marpikir au, naha do kebersamaan ni halak Batak sonai do nani ni uhurhu kan. Atap Simalungun sonai do nani kebersamaan ni solid ni. Atap marsiapuskon apuy na bani gurung ni bei do. Sukaku samaku, sukamu samaku nini. Kapan kita bisa maju? Tori nokkan ai. Halani holong ni ai, bayangkon nasiam. Bergetar seluruh elemen, termasuk i dewan. Dengan suara lantang nokkan ai. Jaha na hutandai pe sonai do. Sidea lang ra manokoh. Tapi ketika itokoh nokkan ai bani bahasa Simalungun, jangan berharap. Jaha sidea tegas untuk kai melaksanakan kebenaran dan keadilan. Jaha bahatan do sidea halak na porsaya sirikkon Kristus pakon agama na legan. Hita na hinarga ni Tuhanta, halani ai. Pesan apa yang disampaikan? Jangan takut. Aku menyertai engkau. Aku menaruh perkataan-perkataanku kepada mulutmu. Torih kam. Luar biasa. Jangan takut. Tuhan yang Maha Kuasa mengutus, menyuruh hita ganupan. Apa yang perlu ditakutkan? Kadang-kadang gua mangidah, lang kotor nasiam mangidah. Pangidahku kan. Setelah puluhan tahun di Jawa Barat. Age i Jakarta on kan. Bahatan do hita ibiar-biari diri sendiri. Menyuarakan suara kebenaran. Biar tumang. Hape prinsip ni Bibelta mangkatahon tegas. Apa yang dikatakan Yesus langsung? Ya katakan bila ya, tidak bila tidak. Kan tegas do ai. Tapi mase hita mabiar. Gati nokkan ai, ya jaga kenyamanan gitu ya. Biar tumang, taka habiar ni lang na botoh ai. Tongkin nari mate, ya selesai sudah kan. Tamat riwayatmu. Ketika masih ada kesempatan, mari suarakan itu kebenaran dan keadilan. Hujai do ham iutus, hujai do ham ipanggil. Orang tidak setuju, itu wajar, wajar saja. Aku menaruh perkataan-perkataanku kepada mulutmu. Na sonari on agak viral kan. Na gede tahun, adong na masa pakon ija pe ai, itu karma Ahok nini kan. Kusangka kita tidak mengenal karma. Tapi ketika statement yang terakhir ai, vonis ya kan, ya. Kalau Anda menzolimi saya dan lain sebagainya, silakan berhubungan dengan Yang Maha Kuasa yang menciptakan saya. Nah, wapor saya ini kan. Satu demi satu kan. Apa yang ditanam itu yang dituai. Kan sonai do. Lapor ia hubani Tuhanta. Silakan Tuhan yang bertindak. Bei Bibelta mangkatahon, kamu diam saja, saya akan berperang melawan mereka. Masih mabiar hita on, masih gobir hita on. Ya, paturut ma in nini kan. Kan gati do sonai. Ahu anggo hatahon memang itu kalak kelihatan kau orang Batak nini kan. Ketika ada di Provinsi Jawa Barat nongkon ai. I sampingku dong na mewakili Kapolda ni. Tolong, kalau ada masalah gereja i Jawa Barat on, mase iamankon nasiam panditani pakon majelisni, mase lang na roh ai niku kan. Tolong sampaikan itu kepada Bapak Kapolda. Purwakarta baru dong tingkat nasional homa ni ada pertemuan seperti ini. Tolong Anda Kementerian Agama, kalau ada radikalisme, intoleransi, teroris Indonesia, berarti Anda gagal membina umatnya. Tarsonggot ia nongkon ai kan, na mewakili dengan Kementerian Agama. Analoginya apa niku kan? Mulai humbani presiden, baris humbani ketua RT itu beragama loh. Itu beragama. Berarti anggo dong na ija, ai sangsiam. Itu paling utama. Halani ai bidang nasiam, ai lembaga nongkon ai. Anjaha lang untuk sada agama nasiam kan. Ada dong na i sampingku paingatkon, Pak Pendeta, gak usah terlalu keras lah ini, harus begitu lah. Ya, katakan bila ya niku kan. Bagaimana mereka, apa mereka lakukan? Halani dong kesempatan banta pagolpahon halak na legan, ipagolpa. Bibelta kan mangkatahon sonon. Anggo mardosa saninamu atap ise pe, lang ipagolpa ham ai, maka darahnya itu akan dituntut dari Anda. Bayangkon nasiam, dong do kesempatan nongkon ai lang ipagolpa hita. Karena khusus di perpajakan ya, itu agak enak juga di sana. Jadi kalau lihat nanti buku di Gramedia atau di mana-mana ada buku bagaimana teologi Kristen tentang pajak ya. Jadi dua di situ dulu ada tulisan gitu ya. Itu UI na baru menerbitkon. Jadi itu di Gramedia di mana-mana toko buku ada tuh. Teologi pajak, teologi Kristen tentang pajak. Bagaimana sikap seorang Kristen. Ase ulang nongkon ai mabiar mandalankon na ija, pakon melakukan segala sesuatu. Laksanakan panggilan. Halani ai nasiam pakon inang, laksanakan tugas, ada revolusi iman. Lang pitah revolusi mental, tapi marhite Yeremia ada revolusi iman. Aha na isobut ijai, mencabut dan merobohkan, membinasakan dan meruntuhkan. Ai hukuman ma ai. Mencabut, merobohkan, membinasakan, meruntuhkan, dan membangun dan menanam. Ai ma horja ni Yeremia. Tori hita borat ni horjani ai. Revolusi iman ipatugah hubani bangsa ai. Kalau Anda terbuang ke sana itu karena dosamu. Na piga-piga hal marnaibata nai dengan egois pakon tidak peduli kepada orang-orang marginal. Refleksi apa yang mau kita dapat nasiam pakon inang? Hubani nasiam na padidihon, khusus dua orang gitu ya. Sesibuk apapun bapa pakon inang, tapi selalu ingat pengakuan yang di sini tadi. Karena yang kita kasih, yang kita sayangi, aha na isobut borunta nongkan ai. Goranni Valeri Hosana. Tahu kan arti Hosana? Ya. Saya pikir hari ini merupakan sejarah bagi kehidupan Anda berdua, suami istri, dan bagi anak itu terdaftar bani buku hagoluhan ai. Karena itu janji komitmen yang ada di sini tadi, bisa di kopi, bisa di apa nanti agenda kita, silakan itu tetap diingat. Tidak hanya janji tinggal janji. Lang sonai, lang pitah manis di bibir, kata-kata tidak. Tapi lakukanlah itu sesungguhnya. Bani halak Batak anakkon do hamoraon di ahu. Itu jelas. Mari supaya anak ini bertumbuh sesuai dengan yang Tuhan harapkan. Ulang pitah ibere hubani pangurupi, holi watakni songon pangurupi homa kan. Mari gitu ya. Inang bapa sesibuk apapun, lakukan tugas tanggung jawabmu dan ingat apa yang sudah dijanjikan di hadapan jemaat ini, baik yang di rumah, ratusan di sini, baik di hadapan Tuhan yang Maha Kuasa yang memanggil kita untuk itu. Karena itu marilah, sebagai umat percaya, sebagai majelis nongkan ai, ada panggilan dan suruhan. Ulang sonon maksudta, au lang pandita, au lang sintua, lang syamas au, lang sonai bani panggilan dan suruhan ai. Coba basa nasiam, pareksa nasiam age i rumah, naha do imamat orang percaya ai. Ase ulang gati sonai, bai pandita sain, bai sintua, bai syamas, bai PHMJ sain, lang. Tor hita. 1 Petrus 2 ayat 9. Aha ihatahon ai? Tugas tanggung jawab ni haganupan halak na porsaya. Tetapi kamulah bangsa yang terpilih, bangsa terpilih do ham. Imamat yang rajani, bangsa yang kudus, umat kepunyaan Allah sendiri. Lang kepunyaanmu, artamu ai ganupan ai. Kepunyaan Allah sendiri. Supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia, Dia huruf besar, Tuhan, yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terang-Nya yang ajaib. Kamu yang dahulu bukan umat Allah, tetapi yang sekarang telah menjadi umat-Nya, yang dahulu tidak dikasihani, tetapi yang sekarang telah beroleh belas kasihan. Artini ai, hubani haganupan halak na porsaya do panggilan dan suruhan untuk mengasihi halak na legan. Itu yang pertama. Lang adong alasanmu masih muda, saya sibuk dan lain sebagainya. Kan itu alasan. Lang huboto be baronon gota sonani. Mantan dirjen naboron, Jonathan Parapak. Ya. Semua kita tahu waktu dirjen, sibuk sekali dia gitu. Sangat sibuk. Jadi, ongga iundang parsalemba, sanggah hira Cempaka Putih, pemuda Salemba. Diundang untuk narasumber i Puncak. Dia katakan oke, tapi on time ya. Ya. Saya Cempaka Putih ongga ihatahon. Apakah ada di antara Anda sintua-sintua syamas di sini lebih sibuk daripada Pak Jonathan Parapak dalam melayani? Marekor sendiri. Tapi ia pun mau memberikan hati pikirannya sebagai narasumber untuk pemuda kita. Coba cerita itu ditantang gitu. Apakah ada kesibukannya lebih sibuk daripada Bapak Jonathan Parapak panorang ai? Mari. Hidup ini adalah kesempatan loh. Ketika Tuhan masih memberikan kesempatan, lakukan. Anggo domma stroke ham, anggo domma na ija ham holi, sihol mangida inimu, ya, Anda sudah lewat waktunya. Kan ai do. Ketika ada masih kesempatan, age hubani nasiam, inang bapa na ija nongkan ai, lakukan tindakan kasih, tindakan kebaikan itu kepada siapapun. Jangan ada alasan-alasan karena apa? Tuhan Maha Tahu. El Shaddai, Maha Kuasa, mamboto haganupan aha na dong i tongah-tongah ni goluhmu. Rambut satu pun Dia tahu anggo madabuh. Ai ma kekuasaan ni Tuhan Naibata. Lakukanlah. Na paduahon, jangan takut. Tuhan mengajari, Tuhan nongkan ai membukakan hati dan pikiranta, bahkan ijai do nongkan ai bani panggilan ai kelihatan kualitas identitas sebagai orang yang percaya. Siam pakon inang. Sanggah mangajari au 10 tahun jadi dosen abdi sabda, ada beberapa kategori panggilan, panggilan hubani kuria homani. Pertama-tama, ai ma anggo laho ma sekolah pandita, sekolah pandita STT. Pertama-tama apakah vocatio Dei, panggilan Tuhan. Ketika panggilan Tuhan, maka mulai tingkat 1 sampai selesai, dia akan berhasil. Karena itu panggilan Tuhan. Na paduahon, vocatio parentum. Orang tua marsuruh, sekolah pandita ma ho ambia nini kan. Anggo sonai agak aha do ai, anggo lang berubah bisa do tahun pertama, tahun kedua bisa keluar DO kan. Itu vocatio parentum. Vocatio ecclesia. Gereja manuruh kan, halani hurang pandita ni, sekolah pandita ma ho nini, on nini kan. Sonai pe boi do, ai kan hanasiam do marosuh, au lang nini kan, dompak anak ni ai kan, siam do marosuh ni kan, jaha anggota GKPS pe dong piga-piga na gagal do kena ai. Halani orang tua ni do marosuh, halani gereja ni do marosuh. Na parpudi, karena kegagalan dari studi lain. Laho hujai, Ase martobat ambion ini, bandal gudul baen ma sekolah balita panggilannya ini kan. Dan itu pasti gagal. Halani ai, berapa puluh tahun yang lalu, icoba hita legan bentukni. Pertama-tama testing bukan dari pegawai, bukan dari masuk perguruan tinggi negeri, tapi hita parlobei manesting. Ase taridah kualitas bobot ni panggilan ai. Dan itu sudah dilakukan berapa puluh tahun yang akan datang. Halani ai, dong do mahasiswanta age i Medan na boron. Dia sudah lulus dari USU, sudah lulus dari perguruan tinggi yang bergengsi Indonesia, tapi masuk sekolah pandita. Ase taridah nongkan kualitasni ai. Ase ulang gak nasiam pandita on, ai ma pandita pelemparan hasa kan. Give the best. Berikan yang terbaik untuk Tuhan. Age bani galangan pe nongkan ai, ulang sietekan ni ai, baen siam dompet nasiam na jadu na kumal-kumal ai, pamasuk kumani. Enggak begitu. Halani aha, Tuhan nongkan ai mangasihi mambere na terbaik bamu. Ketika ada give the best, berikan yang terbaik, ijai do ham lambin ipasu-pasu Tuhan bani goluh on. Amen. Maningon ai do komitmenta bani goluh on, apalagi bani bona ni taon dope on. On kan minggu na parpudi bani taon on kan. Ya, bani bulan on kan, tanggal 30. Berapa piga minggu hita. Tapi masih ada komitmen bagaimana kita memberikan yang terbaik. Bagaimana panggilan itu kita lakukan. Dokonsi ai naha disobutkan hami revolusi iman, ada pertobatan di tengah-tengah kehidupan kita. Ulang sonon tene, au gati sobut, ulang kekristenan tomat. Ah, Kristen tomat, Pandita. Tobat kumat. Ai kan? Tobat sonai, ah, songon aha do ambilan ai bah. Tobat lo i tongkin. Siapa ai patar hari Senin, hari Rabu, kumat use kan. Tona siam bapa pakon inang. Halode, keledai, tidak akan pernah jatuh dua kali dalam lubang yang sama. Bayangkon nasiam, halode, keledai, tidak mau jatuh dalam lubang yang sama dua kali. Ase anggo dong nongkan ai manggosip dalam horjani, domma ipagolpa ulang manggosip, tapi tong manggosip, bertobatlah. Tapi ijon kan bujur-bujur do ganup, lang sonai, siam parinangon. Ya, anggo dong simburu pakon ai jaga do simburu, domdom, subil, ituk, latei, ai lalap nongkan ai. Domma ipagolpa nongkan ai. Tapi tong, uhur hubakku nini kan. Wai domma parah ai kan. Sonai do pardarohku nini. Yo. Lebih ngeri humani kan. Ya, lang sonai. Ketika firman itu disampaikan, tangar ham, dalankon ham, ai do asa. Lang adong holi ma patar mani, patar lang na botoh, kopi itu ham tongkin ari langsung mate homani, mau jadi apa gitu ya. Lakukan, laksanakan. Ketika masih ada, ai ma revolusi iman nongkan ai. Na parpudi sahali, ai ma perintah sending. Perintah sending yang dilakukan oleh gereja secara struktural, secara pribadi. Gereja na legan nasiam pakon inang, mereka sudah mengutus misioner ke orang-orang yang marginal, hubani suku-suku terdalam i seluruh Indonesia on, bahkan hu tingkat dunia. Dong ma dong GKPS hu suku Anak Dalam. Pandita Freddy Purba ijai, mantan mahasiswa nami kan. Tapi pada awalnya bukan program lembaga itu. Tapi pribadi ni hal tergerak uhur ni mangidah halak na ijai. Tapi halak na legan domma nongkan ai bermisi, dan itu perintah Tuhan, itu perintah sending. Ketika organisasi boi nongkan ai mandalankon ai pakon gereja na legan, mari pribadi pe nongkan ai bermisi nongkan ai. Bani horjamu, bani lingkunganmu, nggak usah jauh-jauh. Lingkunganmu praktekkon ham panggilan ai untuk mengasihi halak na legan. Anggo parkir ham nongkan ai i UKI, kaboratan do mambere 5.000, 10.000. Ini kan nggak usah jauh-jauh kita. Anggo dong i samping ni rumahmu, i perumahanmu nongkan ai, dong na mamungut, aha do goranni ai. Ya, botol-botol na ijaga umpama ai. Ya, naha, ra do ham tergerak hati untuk mangurupi nongkan ai. Nggak usah jauh-jauh kita bermisi. Lakukan. Halai Johannes 13:16 ai, haholongi hasomanmu nongkan ai, holong songon kata kasih di situ, love your neighbor. Haholongi tetanggamu. Gak usah bermisi goja, on ma lobei. Ketika itu kita lakukan, tonduy nasiam ge. Ketika baen nasiam sonai mangkaholongi, misalnya mobil nasiam icuci pakon ai ja. Baen nasiam ge 5.000, 10.000 nongkan ai. Roh nasiam, horas bos, yang mana? Bersih-bersihku ma dibaen kan. Bagi kita mungkin 5.000, 10.000 itu belum apa-apa kan. Tapi bagi mereka, bagi keluarganya, itu sangat menentukan. Dob ni holi pasti selidiki do ham ai, anggo gati be ham sonai nongkan ai. Ai ise do nani na roh ai. Oh, ai tanda salib. Lagi tahu jin kafir ai na aha do ai, na salah do ai kan. Nggak ada itu. Oh, berarti mangkaholongi dope ai kan. Anggo domma sonai ganupan halak na porsaya Indonesia on, baik pejabat, baik legislatif, eksekutif, yudikatif, pakon haganupan ai, bani swasta na ija pe ai, maka Indonesia akan menjadi terang firman Tuhan, anjaha ham au iutus untuk ai. Amen. Martonggo ma hita. Malas tumang uhur nami Tuhan, marhite kuasa hata hagoluhan na humbamu paingatkon hanami tugas tanggung jawab nami. Tuhan sudah panggil dan utus kami ke tengah-tengah lingkungan kami, ke tengah-tengah dunia. Pasu-pasu ham hatamu on marbuah ibagas uhur pakon pikiran nami Tuhan, ase ulang mabiar hanami, ulang gobir hanami, ulang bahat alasan-alasan nami na lang masuk akal. Ai botoh ham do haganupan in. Ase dong komitmen nami marhite hatamu ibagas sadari on. Lambin kualitas iman nami boi marbuah ipraktekkon hanami bani goluh nami. Halani haporsayaon nami, ai pa haporsayaon na berbuat, iman in action. Tuhan, pasu-pasu ham hatamu on marbuah ibagas uhur pakon pikiran nami. Sonai age bani niombah nami na domma tardidi Tuhan masuk bani warga harajaonmu, pasu-pasu ham orang tuani bapa. Bapa pakon inang, tanggung jawab na domma iakuhon sidea i lobe-lobe ni kuria pakon i lobeimu sadari on totap idalankon janji ni sidea ai. Boi tumang program rencana i kuriamu, i resort on, i GKPS, i tongah-tongah ni bangsa pakon negara nami on, hubamu hanami marondos. Ibagas goranmu Tuhan Jesus Kristus, jalo ham tonggo pangindoan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 19. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari patupu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah huban nami. Tarima kasih ma hatahon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan tarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni. Laho ma nasiam, janah bah, anjaha lambin surung ma, ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma boheiNi hu bamu, janah maidop ma uhurNi mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma boheiNi hu bamu, janah ipasorap ma dameiNi hubani tonduymu. Amen. Ya, salom ma banta ganupan, kuria ni Tuhanta, Jemaat GKPS Cililitan. Tarima kasih hatahon hita bani Tuhan, halani boi dear mardalan ibadahta mamungkah das bani salosei. Tuhan Naibata ma na marmulia bani haganupan ibadahta. Hubani hita haganupan, huria GKPS Cililitan, hubani keluarga Immanuel Saragi, adong do ucapan syukur sidea. Malas ni uhur sidea hubanta haganupan anggota Jemaat GKPS Cililitan, adong do berupa bingkisan atau snack, domma ipasirsir sidea i toru, ase haganupan mambuat. Halani malas uhur sidea tardidi niombah ni sidea ai ma Palerina Hosana boru Saragi. Jadi hubanta haganupan, tonggohon hita ma haganupan, ase keluarga on pe itambai Tuhan na pasu-pasuni bani sidea, sonai homa niombah na dob tardidi, Tuhan Naibata ma tongtong na marmasu-masu pargoluhan sidea. Tarima kasih ma, mai siaphon i toru bani sektor onom, pakon keluarga pasirsirhon i toru. Pimpinan batalion. Berfoto, berdoa dulu lah. Berdoa dulu lah.